hanes yn mynd, a mae'r golwr wedi dod. A da chi'n gwneud hynny yn erbyn y dyn yma. O, peniad campus, McManus eto. Mae'r Groeset gael Davies ar y foli. McManus! Pwarall! Yn oer seintiau newydd ar y blaen. Fyny tygaeth brobl. Blaen ar y cyffyrddiau cyntaf i McManus mae dan bwysau gan Smith. Nôl i brobl. Brobl yn chrymanu! Yr gelfydd! Bas ymlaen chwilio am Leo Smith. Smith y Milicol Cosby ni gosod i ar brobl! A brobl yn rhwydo ei ail o'r gêm. Y chwaraewr gore ar y ca. Brobl. Tyg at y post i bella! A mae hwnna nythu yn gornel ych ar hwyd. I a Donahue. Yn ergydio! Ac i gol! Gwych yn Dion Donahue! Dion Donahue rwan, Nathan Rushton! Pedwaredd o'r noson i'r cofis. Donahue dros y wal! Nach i gol gan Dion Donahue!